klukkan núll, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 1, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 2, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 3, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 4, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 5, sæll, sæl, halló, hæ, góða nótt, klukkan 6, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 7, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 8, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 9, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 10, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 11, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan morgun, klukkan 12, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 13, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 14, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 15, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 16, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 17, sæll, sæl, halló, hæ, góðan daginn, góðan eftirmiddag, klukkan 18, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld, klukkan 19, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld, klukkan 20, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld, klukkan 21, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld, klukkan 22, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld, klukkan 23, sæll, sæl, halló, hæ, gott kvöld. Takk kærlega fyrir að horfa. Sjáumst aftur.